nativité. D'aucuns ont un pleur charitable pour Jésus né dans une étable. Je sais un sort plus lamentable. Je sais un enfant ramassé, un jour de décembre glacé, nu comme un ver dans un fossé. Il est nuit. Pas une voisine n'offre sa grange ou sa cuisine à la pauvre mère angésine. Malgré sa mine et son danger, qui donc voudrait se déranger? Elle est en pays étranger. Donc, depuis l'étape dernière, se traînant d'ornière en ornière, elle va, bête sans tanière. Bête à garde qui s'enfuit et cherche à tâtons un réduit, les yeux grands ouverts dans la nuit. Ses reins lui pèsent, ses mamelles que gonflent des cuissons gemelles sont pleines comme des gamelles. Son ventre où flambent des charbons, sans l'enfant, fils des vagabonds, qui veut sortir et fait des bonds. Elle va quand même, plus lente, tirant ses pieds lourds dans la plante, saigne. Elle va, folle, hurlante. Saoule et boule roule au fossé, et maudit le mal exaucé, par qui son flanc fut engrossé. La face au ciel, comme en extase, elle se tord, son cou s'écrase, sur les cailloux et dans la vase. Elle accouche enfin, en crevant, et le gueux nouvel arrivant grelotte et vagit en plein vent. Le vent est dur, sa chair est nue, aucune étoile dans la nuit ne vient saluer sa venue. Pas de mage, pas de cadeau, de crèche, de berger badaud. Il est seul, couché sur le dos, comme un supplicié qui clème, tout noir près du cadavre blême, sans personne au monde qui l'aime. Et, par sa mère au ventre ouvert, je jure, le front découvert, que l'autre n'a pas tant souffert. Premier départ. Quand s'entr'ouvrent les yeux des marguerites blanches, quand le bourgeon tremblant palpite au bout des branches, quand les lapins frileux commencent, le matin, à sortir du terrier pour courir dans le thym, quand les premiers oiseaux chantant leurs chansonnettes font dans le ciel plus pur vibrer leur voix plus nette, à l'époque où le monde heureux se rajeunit, les petits mendiants doivent quitter leur nid. Ils sortent de l'œil tout comme des marmottes. Ils ont dormi l'hiver auprès d'un feu de motte. Cependant que la mer attisait le brasier et tressait en chantant des corbillons d'osier. C'est à vendre ces blanchets aux verts losanges qu'ils vont gagner leur pain, les pauvres petits anges. Le père est mort depuis 4 mois. La maison est trop chère à louer, et pour cette raison, la mère chez autrui va devenir servante. On se retrouvera pour la saison suivante, quand on aura gagné quelque argent cet été. En attendant, chacun s'en va de son côté. Les petits prennent leurs baluchons sur l'épaule et mettent leurs sabots au bout garni de tôle. Et quand la mère, avec des sanglots dans la voix, a baisé le dernier une dernière fois, ils partent, se tenant par la main, d'un air grave. L'aîné siffle un refrain pour paraître plus brave, mais il sent de gros pleurs lui rouler dans les yeux. Il ne pleurera pas, car c'est lui le plus vieux. Car le long des chemins, voici qu'ils sont en marche, et l'enfant de 12 ans devient patriarche.
premier retour. Toujours tout droit, sans rien regarder, il chemine. Les paysans hargneux de coin les examinent, et les enfants poltrons se mettent sur un rang pour les voir, car ces gueux n'ont pas l'air assurants. Et pourtant, ils ne sont que trois, ces troubles fêtes, et le plus vieux des trois, celui qui marche en tête, n'a pas 13 ans. Mais comme ils sont fauves, hagards, une implacable horreur habite leur regard. On sent qu'ils ont souffert, jeûné, veillé. Leurs membres disent la faim, la soif, le froid noir des décembres, le soleil lourd, l'averse à flots pointus crevant, l'étape interminable et les nuits en plein vent. On comprend qu'ils ont bu la brume qui pénètre et râlé quelquefois au pied d'une fenêtre, où chantaient et flambaient des rires de catin. Il leur est arrivé de marcher du matin au soir, et puis du soir au matin, sans entendre le son que fait un sou dans la main qu'il faut tendre. Il leur est arrivé, le ventre creux, de voir des gens repus qui leur refusaient du pain noir. Et c'est pourquoi leurs cœurs sont des fourneaux de haine. Mais la maison où vit leur mère étant prochaine, les voilà doux. Près d'elle, ils seront apaisés, et leur bouche d'enfant rapprendra les baisers. Hélas, la mère est morte à la tâche, sa bière gît sans nom dans un coin perdu du cimetière. Ils ne trouveront pas, ce soir, leur retour, pour consoler leur jeûne amer, le pain d'amour. Et demain, il faudra repartir par les routes, et mendier encore, et se nourrir des croûtes, des restes, des vieux os que l'on dispute aux chiens. Mais les chers innocents, du coup, sont des vauriens. Ils ne pleureront pas, car l'orgueil les commande, et l'enfant de 12 ans devient un chef de bande. Idylle de pauvre. L'hiver vient de tousser son dernier coup de rhume et fuit emmitouflé dans sa ouate de brume. On ne reverra plus, avant qu'il soit longtemps, sur la vitre, allumée en prisme éclatant, fleurir la fleur du givre aux étoiles d'aiguille. Voici qu'un frisson monte à la gorge des filles. C'est le printemps. Salut, bois vert, oiseau chanteur, ciel délicat, la brise où flottent des senteurs apporte on ne sait d'où les amoureuses fièvres, et des baisers errant dans l'air cherchent des lèvres. Mais le dur paysan retourne à ses travaux. Pour lui, qu'importe avril et ses désirs nouveaux. Ce qu'il sait seulement, c'est qu'il faut quitter l'âtre, qu'il faut recommencer la lutte opiniâtre contre la terre en rute, buveuse de sueur. Et le chant des oiseaux, l'aube aux fraîches lueurs, les papillons, l'azur lui disent « Prends ta blouse et travaille. La terre est ta femme jalouse et veut que tu sois tout à elle et tout le jour. Féconde-la, vilain, sans penser à l'amour. » Et le dur paysan baise la terre grise, sans humer les senteurs qui flottent dans la brise, sans ouvrir sa poitrine au souffle embrasé. Où vous poserez-vous, volérant de baisers, est-ce un tourbillonnant des amoureuses fièvres? Heureusement pour vous que les gueux ont des lèvres. Ici, 2 gueux se mettent jusqu'à la poimoison. Cela m'a valu 30 jours de prison. Oh gueux, enivrez-vous de l'amour printanier. Allez sous le buisson qui vous sert de tanière.
Personne ne vous voit que le bois et le ciel. L'abeille, qui bourdonne en butinant son miel, ne racontera pas les choses que vous faites. Le papillon, joyeux de voir les champs en fête, vole sans bruit parmi la plaine aux sans couleur, et pour vous imiter compte fleurette aux fleurs. Seul un oiseau, perché sur la plus haute feuille, entend les mots qu'on dit et les baisers qu'on cueille, et semble se moquer de vous, le polisson. Mais tout ce qu'elle raconte en l'air n'est qu'une chanson. Aimez-vous, savourez, loin du monde et des hommes, ce qu'on a de meilleur sur la terre où nous sommes. Parmi-vous dans les bras l'un de l'autre sans fin, abreuvez votre soif d'aimer. À votre faim, repaissez-vous longtemps de caresses trop brèves. Vivez cette minute ainsi qu'on vit en rêve. Dans le débordement de ce fleuve vermeil, noyez les jours sans pain et les nuits sans sommeil, et tout ce qui vous reste à vivre dans la dure. Ô gueux, soyez heureux, l'amour vous transfigure. Malgré vos pauvretés, vous êtes riche, beau. De l'amour éternel vous portez les flambeaux. Ouais, l'amour qui fait battre l'instant votre artère, c'est celui qui féconde autour de vous la terre. C'est celui dont la brise apporte les senteurs, c'est celui des bois verts et des oiseaux chanteurs, celui qui fait gonfler les seins comme des voiles, celui qui dans les cieux fait rouler les étoiles. C'est l'amour éternel que tout veut apaiser, et par qui l'univers n'est qu'un vaste baiser. Idylle sanglante. Voulez-vous une histoire de la Margot et du grand Frisé? Oh, le Frisé aimait à boire. Margot et tout, mais de l'autre côté. Margot mit sa cotte et ses bas, et s'en alla là-bas. C'était sur le blé en meule que Margot shootait l'autre son amant. Oh, le Frisé du vin plein le gueule, vint près de la meule au bon moment. Sa cotte troussée plus haut que ses bas. Margot riait là-bas. Qu'elle disait comme ses farces. Mon cocu s'emplit, je peux me remplir. Oh, criait le Frisé, ma garce, tu es trop chou. Je vais te refroidir. Margot jeta sa cotte sur ses bas et s'en sauva là-bas. L'amant, qui était point brave, laissa Margot avec le Frisé. Oh, le Frisé, mâchant de la bave, tira son estache aiguisé. Margot, dans sa cotte et ses bas, s'empierre jauna là-bas. La pauvre Margot la belle, elle eut dans le cou le couteau. Oh, le Frisé guincha sur elle, et puis se lava les pattes dans l'eau. Margot, sur sa cotte et ses bas, a mis du sang là-bas. Dit le Frisé, te v'la morte. Et le grand Nick Doul se mit à pleurer. Oh, qu'il chialait. Faut que j'emporte un bout de souvenir pour l'adorer. Et prenant la cotte et les bas, il est parti là-bas. Personne ne sait ce qu'il fiche, depuis qu'il roule par le grand chemin. Oh, peut-être qu'il aime les fiches. Va trop de chartier, ou tend la main. Mais il a la cotte et les bas, pour se consoler là-bas. Sonnet bigorne, argot classique, lézard estampillé à 6 plombes,
Mes iguos roulaient le trimar, et jusqu'au fond du cauquemas, le dardant rifaudait ses lombes. Lubre, il bonnissait aux palombes, vous grubelez comme un guichemar, puis au sabri, birbe camard, comme un hors champignon tu plombes. Alors à bout du sabri, mour brisant comme un cabri, une fignole gosseline, et mes aigues parmi le grenier, ayant revanché la fraline, dit, voilà, vous goûts les chenus. Autre sonnait bigorne, argot moderne. J'ai fait chibi, j'avais la frousse, des préfectanciers de Pantin. À Pantin, mince de potin, on y connaît ma gargarousse, ma fiole, mon pif qui retrousse, mes calots de mec au gratin. Après mon dernier barbotin, j'ai flasqué du poivre la rousse. Mais il y aura de turne en garnou, de ménilmuche à mon parnou, sans pouvoir remoucher mon gniasse. Je me camoufle en pélican, j'ai du pelard au tignasse. Vive la lampagne du camp. Balade du rôdeur des champs. Nul ne peut dire où je juge. Je n'ai ni lit ni hamac. Je ne connais d'autre huche, si ce n'est mon estomac. Mais j'ai planté mon bivac dans le pays de maraude, où sans loi, sans droit, sans trac, je suis le bon gueux qui rôde. Le loup poursuivit des bûches, quand la faim me poursuit, crac, aux œufs jetant une embûche. Les poules font cote-kodak et pondent dans mon bissac. Puis dans une cave en fraude, je bois vin, cidre ou cognac. Je suis le bon gueux qui rôde. Quand j'ai sifflé les trous cruches, ma cervelle est en micmac, bourdonnant comme une ruche. Mon sang fait tic-tac, tic-tac. Alors je descends au bac, où chante quelque faraude, qui me prend pour son vérac. Je suis le bon gueux qui rôde. Prince au cul bleu comme un lac, cogne dont l'œil me taraude, pique des deux, va, clic, clac. Je suis le bon gueux qui rôde. Le chemin creux. Le long d'un chemin creux que nul arbre n'éguait, un grand champ de blé mûr, plein de soleil, s'endort. Et le haut du talus, couronné du nez, est comme un ruban vert qui tient des cheveux d'or. De la haie au chemin tombe une pente herbeuse, que la taube soulève en sommeil négo, que les grillons noirs, la chanson verbeuse, font pétiller de leur monotone écho. Passe un insecte bleu vibrant dans la lumière, et le lézard s'éveille et file, étincelant. Et près des flocs d'eau qui luisent dans l'ornière, la grenouille coasse un chant rauque en râlant. Ce chemin est très loin du bourg et des grandes routes. Comme il est mal commode,
on ne s'y risque pas. Et du matin au soir, les heures passent toutes, sans qu'on voie un visage ou qu'on entende un pas. C'est là, le front couvert par une épine blanche, au murmure endormeur des chants silencieux, sous cette urne de paix dont la liqueur s'épanche, comme un vin de soleil dans le saphir des cieux. C'est là que vient le gueux, en bête poursuivi, parmi l'âcre senteur des herbes et des blés, peigner son corps poudreux et rajeunir sa vie, dans le repos brûlant de ses sens accablés. Et quand il dort, le noir vagabond, le maroufle, aux souliers éculés, aux haillons dégoûtants, comme une mer émue qui retient son souffle, la nature se tait pour qu'il dorme longtemps. Grand-père sans enfant, dans un large filet de pur chanvre tressé, comme l'enfant dormait, doucement balancé, à la branche flexible et sous l'ombre d'un chêne, sa mère travaillant la forêt prochaine. Un vieux mendiant chauve apparaît tout à coup, regarde, et tout joyeux s'approche à pas de loup. Il baise de l'enfant la figure vermeille, et l'enfant, l'œil mi-clos, croyant rêver, s'éveille. Et soudain, quand il voit cette bouche sans dents, qui rit d'un rire énorme avec des trous dedans, ce négro est Camus pourpré du jus des treilles, et le double éventail de ses larges oreilles, il a peur, il s'écrie, il pleure. Mais le vieux, avec un air si bon, cligne ses petits yeux, et dans sa grosse voix met un accent si tendre que l'enfant s'apprivoise et se laisse enfin prendre, et doucement frissonne au poitrail inconnu qui chatouille du poil son petit pied tout nu. Avec ses doigts mignons, dans cette toison grise, il s'amuse à tirer chaque boucle qui frise pour la voir revenir sur elle brusquement. Puis, montrant le gros nez avec un bégaiement, il rit, l'admire, y met les deux mains et s'en joue, et pour souffler dedans gonfle déjà sa joue. Mais le vieux se détourne et par coups alternés lui frotte malgré lui sa barbe sur le nez, jusqu'à ce que, saisi par l'oreille, il s'arrête. Alors au coup mutin il prépare sa tête, et l'enfant, ses poings qui tombent tour à tour, tape sur le front nu comme sur un tambour. Le vieillard cependant crie en riant sous cape, et lui paie en baiser les coups dont il le frappe, et la presse sur lui plus amoureusement, heureux d'être vaincu dans ce combat charmant, qui se fait sans colère et qu'il perd sans défense, car toujours la vieillesse est bonne pour l'enfance. Mais quel est le plaisir qui ne soit pas amer? Dans le cœur du vieillard soudain, comme une mer, montent 1000 regrets qui s'épanchent en larmes. Du bonheur qu'il n'eut pas, il sent trop tard les charmes, lui qui n'a jamais eu famille ni foyer, ni de femme à chérir, ni d'enfant à choyer, lui qui depuis longtemps n'a connu d'autre envie que d'errer sans rien faire au hasard de la vie. Il se prend à songer tout bas, avec douleur, que le travail est bon, alors qu'il a pour fleur un enfant dont on veut rendre le sort prospère. C'est triste pour un vieux de n'être pas grand-père.
le mort maudit, la pauvre antique baraque, juchée en haut du coteau, toutes les bises craquent, et par tous les joints féaux. La porte sans gond, ballante, gémit comme un chat huant. C'était la maison roulante, où couchait le vieux truand. Le vieux truand, à la brune, jetait des sorts au troupeau, et savait au clair de lune faire chanter les crapauds. Et nuit de grand tonnerre, mystérieusement seul, il est mort, le centenaire, sans prière et sans linceul. Ne le voyant plus paraître, on est venu chez le vieux. On a su sa mort. Le prêtre a dit que c'était tant mieux. Pour mettre son corps en terre, nul n'osa franchir le seuil. Le cadavre solitaire eut la huette pour cercueil. Aussi, sur la lande bleue, quand vient l'ombre épouvantée, le plus fier fait une lieue pour fuir le coteau hanté. Car on sait que le fantôme, mort sans un de profondis, vous demande un bout de psaume pour entrer en paradis. Et l'on veut avec rancune lui laisser pour tout repos la chanson du clair de lune qu'il apprenait au crapaud. Un vieux lapin. Henri Laurent. Ce vieux, poilu comme un lapin, qui s'en va mendiant son pain, clopin, clopant, clopant, clopin. Où va-t-il? D'où vient-il? Qu'importe. Suivant le hasard qui l'emporte, il chemine de porte en porte. Un pied nu, l'autre sans soulier, sur son bâton de cournouiller, il fait plus de pas qu'un roulier. Il dévore en rêvant les lieux, sur les routes à longue queue, qui vont vers les collines bleues. Là-bas, là-bas, dans ce lointain qui recule chaque matin, et qui le soir n'est pas atteint, il semble sans halte ni trêve, poursuivre un impossible rêve, toujours, toujours, tant qu'il en crève. Alors, sur le bord du chemin, meurt, sans qu'on lui presse la main, cet affamé de lendemain. Étendu sur le dos dans l'herbe, il regarde le ciel superbe, avec ses étoiles en gerbe. Là-haut, c'est peut-être là que son espérance s'exila, le but qui toujours recula. Là-haut, c'est peut-être l'arche vers laquelle ce patriarche guidait son éternelle marche. Quand le dimanche il défilait, sous un portail son chapelet, c'est là-haut que son cœur allait. Là-haut, c'est la terre promise. Là-haut, pour les gueux sans chemise, le lit est fait, la table est mise. Et sans doute ce vagabond va s'envoler là-haut d'un bond, et ce moment lui semble bon. Eh bien, non. Tordu comme un saule, ce prisonnier tient sa geôle. Il ne veut pas mourir, le drôle. Il lutte, il hurle comme un folle, cambre ses reins, tourne son col, et de ses baisers morts le sol. Il n'a point de céleste envie, et dans sa soif inassouvie, il veut boire encore la vie. Sur ce lit de mort sans chevet, il se rappelle qu'il avait de bons moments quand il vivait, que dans son enfance première, il dormait chez une fermière, près de l'âtre de la chaumière, que plus tard dans les verts sentiers, il a passé des jours entiers à défleurir les églantiers, qu'au mois de mars, mois des pervenches, il a souvent pris par les hanches de belles filles aux chairs blanches,
que le hasard avait grand soin de lui garder toujours un coin bien chaud dans les meules de foin, qu'il avalait à pleine tasse, le vin frais si doux quand il passe, et la bonne soupe bien grasse. Et qu'il avait beau voyager, lui l'inconnu, lui l'étranger, chacun lui donnait à manger. Que les gens sont charitables, d'ouvrir aux pauvres leur étable, de lui faire place à leur table. Et que nulle part, même aux cieux, les misérables ne sont mieux que sur terre, et le pauvre vieux voudrait voir la prochaine aurore et ne pas s'en aller encore vers l'autre monde qu'il ignore. Et la vie est un si grand bien que ce vieillard, ce gueux, ce chien regrette tout, lui qui n'eut rien.